الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang khatib muliakan Abu Imum Syik dan seluruh jamaah yang ka berhadir bak uroe yang sangat mulia nyoe. Izinkan khatib memberi sedikit mau'izah hasanah, mudah-mudahan menjadi bertambah ketakwaan kita kepada Allah dalam rangka menghadapi kehidupan yang penuh haru-hara ini, di mana Allah senantiasa menjadikan kita ini semua hamba-hamba-Nya yang selalu dalam petunjuk dan taufik daripada-Nya. Mudah-mudahan umur senja hendak kita meninggalkan dunia ini dalam ridha dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe teungoh saboh kejadian yang marak dibicarakan, itu tentang masalah corona. Teuma lôn tuan malam nyoe, uroe nyoe hana lôn peugah masalah pat asai corona, kiban efek corona, teuma lôn neuk peugah sagai nyang bahwa asal kenapa Allah turunkan apapun penyakit, salah satunya adalah corona. Nyoe penyebab nyan mantong lôn tuan peugah. Meunyoe tajak bak dokto diperiksa, ipeuseutôt penyakit. Peue penyakit, ka mupeue penyakit mangat tapeuubat. Nyan nyang paleng penting, beumupeue penyakit dan pakon trok penyakit. Sabab uroe nyoe lôn kalon beurita nyang bahwa asai cikot corona maté ujong, cikot corona maté ujong, hingga ketakutan masyarakat luar biasa. Hana hubungan maté ngon corona, teungku. Salah satu syarat mati bukan corona, bukan sakit syarat mati. Kon karena ka tuha, kon karena sakit, tapi karena ajal. Cuma salah satu penyebabnya adalah corona. Jadi nyoe beubeutôi-beutôi tanyoe ureuëng meuiman. Bukan berarti kita tidak menghindari, bukan berarti kita tidak menghindari daripada penyebab terjadi corona ataupun terjangkit corona. Hana talawan, tateupeue nyan penyakit. Tanyoe ureuëng mukmin, meunyoe na inan penyakit, geuyue peusiblah memang. Itu syariat memang. Tapi nyang uroe nyoe kon nyan. Masalah jih, yö teuh keu corona, ka brat yö teuh keu corona ngon Tuhan. Ini kon hanjeuet tapeusiblah, cit tapeusiblah memang penyakit mematikan. Tapi bak yö hana mampu yö. Jinoe yö man saboh nyan yö, tapeuriksa seumbahyang tan. Keu corona yö seumbahyang tan. Keu corona yö korupsi meurajalela, keu corona yö suap menyuap meurajalela, keu corona yö upat meuupat meurajalela. Nyoe nyang peureulée tanyoe. Meunyoe tangieng dalam sejarah nyang bahwa dikala pemimpin-pemimpin yang punya kekuatan tidak lagi mau mencegah kemungkaran, maka Allah akan kirimkan tentara Allah. Corona, virus corona, ataupun COVID-19, itu tentara Allah. Ka lheueh geukirém ureuëng jih tairan ababil keu tentara Abrahah, itu tentara Allah. Keu Namrud, jamok, lat-lat geukirém, ka lheueh geukirém lé Allah. Tanggai 26 buleuen 12 thon 2004, di Aceh, dikala pemimpin yang punya kekuatan tidak lagi mau mencegah kemungkaran, kezaliman terjadi di mana-mana. Bahkan bak binéh laôt nyang paleng brat terjadi kemungkaran. Udeb aneuk inong, aneuk agam, beungoh minggu bak binéh laôt lagée leumo luwah blang deungoe. Ureuëng tham keu ureuëng tham beungéh, keu ulama beungéh. Dikala pemimpin tidak mau lagi mencegah kemungkaran, maka Allah kirimkan tentara Allah. Memang meusabab phon dari nanggroe Cina, Pak. Dikala pemimpin Cina sombong, angkuh, tidak ada kekuatan Merekalah kekuatan satu-satunya. Bahkan Amerika bagi mereka tidak ada apa-apa dibandingkan dengan mereka. Kekuatan ekonominya, kekuatan tentaranya, kehebatan pasukannya, dan alat canggih. Maka dengan kesombongannya itulah Allah hana treb geukirém Teungku meutuah taun. Berdasarkan Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi, ayat 59, mek na salah ulôn tuan. Peue neupeugah lé Allah, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Penduduk negeri telah Kami binasakan akan mereka itu. Kenapa Allah binasakan ahli negeri? Lamma zalamu, ketika mereka berbuat zalim. Nyoe kunci treun bala, Teungku. Nyoe kunci treun bala. Karena zalim. Melakukan kezaliman, but-but kemungkaran kita kerjakan, yang disuruh itu yang kita tinggalkan, yang nomor dua itu yang kita nomor satukan. Lumbôi sa ka tapeuduek bak lumbôi dua, perintah Allah nomor dua, perintah manusia zalim itu nomor satu kita kerjakan. Huköm-huköm Allah hana tategakkan lé, Teungku. Tanggap sepele karena kekuatan bak jaroe geutanyoe uroe nyoe dum. Seolah-olah tanyoe sang nyang mat kuasa. Hana lé teuingat keu Allah bahwa itu perbuatan larangan Allah. Nyoe nyang peureulée that bagi geutanyoe ureuëng mukmin. Kenapa Allah binasakan satu kaum? Lamma zalamu. Ketika mereka berbuat zalim. Keujeuet han hireuen teuh. Atra kafé Cina geujok keu Cina lé Allah, iplueng keunoe u Aceh, han mustahil. Kenapa? Masyarakat Aceh juga telah berbuat zalim kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sama-sama taubat, hana jalan laén. Jadi bék uroe nyoe tanyoe pemimpin-pemimpin mulai keuchik, camat, bupati, gubernur sampai u ateueh. Mari arahkan masyarakat untuk berbuat taubat. Tanyoe-tanyoe tataubat, bék rakyat mantong yue taubat. Aci sigoe, hareuem bék na lé, riba bék na lé, sidroe dua nyan si jameun kon kana. Aci bék meukelompok buet hareuem. Aci sigoe, insya Allah seulamat. Nyoe lam keuadaan teungoh bala mak sik meurajalela. Bak masyarakat peugah, "Wa qul ja'al haqqu." Hareuem lagée that mantong. Suap menyuap lagée that. Ureuëng mita pangkat jok péng amplop lagée that mantong. Kiban taneuk lét di masyarakat, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Ie mata geugeurok. I dayah aneuk-aneuk dayah mandum han geubi woe baca Yasin, baca Kahfi, berdoa tolak bala. I tanyoe buet teuh meukafé buet teuh. Pakon meunan akai teuh? Dumnoe ka geujok bala lé Allah mantong. Seumayang-seumayang. Buet PKI mantong. Buet kafé mantong. Nyoe sama-sama tapeugah perubahan demi Aceh Allah pelihara daripada bala. Nyoe mandum ya keu bala. Buet-buet tarek bala tapeubuet. Aci peubuet uroe nyoe. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Han terjadi satu malapetaka, musibah dan bala kecuali dengan izin Allah. Maknanya, kalau penduduk negeri beriman bertakwa, insya Allah rahmat yang Allah plè kon bala, Teungku. Keujeuet tanyoe kaya ka brat yo tanyoe kafé. Bukan tidak kita menghindari, kon berarti talawan. Hanjeuet. Contoh, rimong ikeue teuh. Hana sitap plueng saja rimong, bahkan hana sitap siblah bék kab lé rimong. Nyan sineuyue lam agama memang. Tapi nyoe bak yo hana mampu yo pakon. Corona hana hubungan ngon maté, Teungku. Ureuëng teungoh geudong maté. Dan corona nyoe dari pengalaman. Le that nyang puléh ureuëng cit. Lagée peunyakét laén cit. Nyoe bak yo berlebihan. Medsos juga. Ureuëng-ureuëng nyang na HP nyan, cit tamong péng awaknyan. Peuék viral, peutamah-tamah, jangan lupa subscribe. Ka tamong péng meujuta-juta jih. Peue yo ureuëng hana mupeue. Meunyoe peugah lagée na hana masalah, berilah jalan keluar kepada orang mukmin. Bék hana mupeue, hana mupeue pih. Ai, maté ka meutuléh. Lôn droeneuh mandum nyoe. Sigohlom tanyoe lahé, gohlom geupeugét alam lé Allah, ka meutuléh lam iéleumé Allah, pajan maté, peue sabab maté ka meutuléh. Teuma ikhtiar geutanyoe beuna. Nyan hana masalah. Tapi bék yo that-that lagée yo hana mampu keudeh. Lagée jinoe sekolah ditutup bolehlah. Laôt hana pakat tôp. Adak meudeh ijak u laôt uroe Minggu sigoe nyoe kon uroe-uroe laén meusaho keudeh. Nyoe keubijakan-keubijakan nyoe tacok lé peumimpin. Peumimpin punya keukuatan. Uroe nyoe bala nyoe bék trok u Aceh, ho peumimpin ka. Mulai lam gampông keuchik, pakai utak bék. Beuna agama bék. Peusapat ureuëng mandum, peugah majeulis taklim, beuzikir, beudoa keupada Allah. Nyan tugaih tanyoe uroe nyoe peumimpin. Bék gadoh meutekan surat sidroe seupôt. Dumnoe bala gadoh pike kumpeuen sidroe seupôt. Bukan tidak boleh, tapi kenakan tidak kita utamakan agama. Allah yang memberi segala-galanya. Meunyoe uroe nyoe tanyoe toe ngon Allah, meunyoe uroe nyoe tanyoe taklid bak Allah, insya Allah, Allah akan hilangkan. Ata mandum Allah teungku, hana idin Allah hana trok teungku. Man tanyoe uroe nyoe até teuka laén that ka. Ka meupeungaroh ngon atra kafé deh. Ayo hana meupuye. Teuma teungku hanjeuet ayo, si geuyue yo, tapi bak yo berlebihan peue urusan nyan. Uroe nyoe lôn kalon lôn baca situasi keujadian uroe nyoe. Peunyakét corona nyan trok u Aceh, kon atai Aceh, atai puwoe luwa lé ureuëng Aceh. Meunyoe meunan, ureuëng luwa nyan nyang woe luwa, jih karantina siat. Ho peumimpin ka, nyang woe-woe luwa nyan karantina, karena nyang sumber peunyakét awaknyan puwoe keunoe dum. Nyoe keujadian ku cit baca that, nyoe ka lôn fitnah. Rata-rata anggota dewan uroe nyoe dikhawatirkan pakon awaknyan nyang na teubiet u luwa. Nyang woe di Malaysia, nyan nyang keunong. Meunyoe nyang dasar beutôi-beutôi inoe teumpat gohlom teungku uroe nyoe. Nyang lôn teupeue gohlom hana sie basa hoax, hana sie istilah hoax basa bohong, peungeut nyang laén. Nyang teujadi sendiri dari Aceh sendiri gohlom na, keucuali nyang iba i luwa. Teujadi di Aceh tapi ata iba i luwa. Nyang keujeuet tanyoe tasikapi uroe nyoe. Taroi mata bak Allah teungku. Lôn yakin seuyakin-yakinnya Aceh geujaga lé Allah. Aceh geujaga lé Allah. Aceh geujaga lé Allah. Tapi tanyoe uroe nyoe sagai. Ada peugah droe pikiran lagi pikiran kafé dum. Maknanya, gadoh tapeubuet buet-buet nyang meulanggar agama. Lamma zalamu. Nyoe neuingat lam surah Kahfi. Pakon Allah geupeuminasa saboh kawöm? Lamma zalamu, ketika mereka berbuat zalim. Nyan kunci teungku. Makanya, tobat daripada kezaliman. Sama-sama tataubat. Bék tanyoe teungku meutuah, ulok-ulok uroe nyoe dum. Até ka teutreun taeuet seumayang siat. Abéh taeuet hana lé teuka beubaih ka buet-buet beumaksiet lom. Nyang keureuja lam peumeurintah péng rakyat uet laju. Nyang fitnah gob fitnah laju, nyang suap menyuap jak ju lom, sabab hana lé corona, sabab hana lé peunyakét peubuet ju, seolah-olah lam peumikiran droeneuh, 'oh watée treun bala gasien keubah maksiet, lé nyan peubuet ju lom, meunan peumikiran neuh. Bék lagée nyan teungku, bék ulok-ulok tanyoe ngon Allah. Tobat beubeutôi-beutôi tobat, nyang ka-ka kheueh. Hana manusia nyang beutôi, hana manusia nyang memang beutôi-beutôi teupeulihara daripada dosa. Mandum na dosa, tapi jadilah dosa itu sebagai bahan renungan kekurangan kita masa di silam, masa silam. Bék lé keu-keu maksiet nyan. Nyoe teungku, trok hana trok keunoe u Aceh. Wabah nyan idong hana idong i Aceh. Jawabannya bak geutanyoe ureuëng Aceh. Ingin corona wabah nyan beulagée i Cina? Ingin corona nyan i Aceh beulagée di luwa Aceh? Peubuet ju maksiet lom. Bék neupiôh-piôh. Jumat neujak, seumayang limong watée neujak, neuteubiet nan lagée sa buet neulom. Nyan neupeubuet ju. Inoe neuklik i meulasah, neuklik i meuseujid, neuklik teungoh malam, i lapangan buet ngon PKI santeut. Neupeubuet ju bék neukeubah-keubah lé nyan. Beumeunan akai neuh. Nyoe pakon lôn peugah meunoe teungku. Padahai tanyoe sama-sama, kiban cara tanyoe tatobat. Mandum bak babah tobat. Kiban nyang geukheun tobat teungku. Nyang geukheun tobat hana lé gisa bak buet maksiet nyan. Nyan tobat. Lagée tobat ureuëng-ureuëng gampông taeudum nan, ureuëng kota na cit, takeuneuk peunikah aneuëk sôk tupi meusigoe minggu. Jak meuseujid meudua goe, meunyak jeuet peunikah aneuëk, alèh nyan lagée sot lom geupeugah droe geuh. Nyoe bék meunan tanyoe ureuëng Aceh ka seb teuntra Allah, Allah kirém tsunami teungku. Jadilah pelajaran, nyoe meunoe atai tanyoe. Hana deuh. Putra hana deuh. Hana deuh bak mata até geutanyoe nyang bahwa virus itu teuntara Allah. Hana deuh bak geutanyoe nyan. Padahai dikala até geutanyoe geubuka lé Allah, deuh virus corona itu tentara Allah. Karena kesombongan yang pertama diakibatkan oleh pemimpin Cina, hayeu that ipeugah droe, geukirém tentara Allah. Hana rayeuk geukirém Teungku keumeun han taeu, tapi binasa mereka akibat kesombongan mereka. Meunan cit tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Na teuingat that nyoe sejarah lôn ulang beuôt Teungku. Óh watée syariat Islam itamong keunoe u Aceh, jeuet-jeuet sagoe meutuléh pamflet syariat Islam, tegakkan syariat Islam secara kafah, kafah, kafah. Jeuet-jeuet sagoe taméh meutuléh, meutuléh sagoe nyoe sagoe jih. I peumimpin mubeuôt hana peureumeun keu amar makruf nahi mungkar. Merajalela kemaksiatan, maka kebenaran itu, Islam itu akan hancur oleh kebenaran Islam itu sendiri. Islam kon peugah-peugah, peubuet. Hana peue tapeugah syariat Islam secara kafah, secara kafah. I lapangan buet na kafah, peue hana? Nyan nyang penting. Peugah haba ticém jeuet di. Tiong takreh lidah hai jeuet. Pane kaboh, pane kaboh. Tiong jih peugah haba. Bék haba uroe nyoe lé. Buet. Meunyo Allah ridha keu geutanyoe, meunyo geuteurimong doa geutanyoe, geupeujiôh bala malapetaka dan taeun lé Allah keu Aceh nyoe. Nyang kana padum droe bah nyan bék lé meutamah. Insya Allah, lôn yakin seuyakin-yakinnya. Dubna yakin, hana ragu mubeuôt pih Allah akan jaga. Kenapa? Sabab neupeugah lé Allah, neubinasakan saboh kaum lamma zalamu. Ketika mereka berbuat zalim. Meunyoe hana teupeue zalim, hana trok ata nyan Teungku. Teuma meunoe, meunyoe ka geubi keu ureuëng zalim, nyan mandum teukeunong. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Beuyat keu saboh azab dan bala nyang geujok lé Allah. "La tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Óh watée geubi bala kon khusus keu ureuëng peubuet maksiet, bandum teukeunong Teungku. Nyang keujeuet uroe nyoe sama-sama. Lé keuchik lam gampông ka jeuet seumiké keu agama beuôt. Peusapat ureuëng-ureuëng masyarakat gampông peurunoe iéleumé agama keu masyarakat, manyak ituri Allah, manyak yo keu Allah. Dikala manusia nyoe ka yo keu Allah, maksiet Teungku meutuwah ka meutheun, walaupun na han lé seubeurapa, karena ka meurasa yo keu Allah. Meurasa Allah meumantau, meurasa azab Allah sangat peudeh, meurasa maté nyoe akan hadir. Maté akan trok, akan geutanyong soal pertanyaan dalam kubur, Mungkar wa Nakir. "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Meunyoe uroe nyoe i donya han taturi Tuhan Teungku, bék neujak lumpoe jeuet neujaweueb. Saboh rasio lôn peugah mantong. Aneuëk SD Teungku. Gohlom ituri aleh ba ta sa. Tacok huruf hijaiyah tatipék bak bintéh. Tayue tunyok bak aneuëk, "Neuk, aci tunyok teuh ta, neuk." Teuntée Teungku han itu'oh tunyok pakon, hana ituri aleh ba ta sa. Meunan cit tanyoe uroe nyoe. Dikala Allah hana taturi, até geutanyong, "Man rabbuka?" Bék neujak lumpoe jeuet tajaweueb Teungku bah. Jangan anggap remeh. Neupiké uroe nyoe hana peue-peue meumasalah Teungku. Iéleumé donya, gohlom maté teuka hana pakék lé. Iéleumé dokto meuseue jih. Tuha teuka sakét-sakét, hana pakék lé iéleumé dokto nyan. Gohlom maté teuka hana pakék lé. Tapi meunyoe iéleumé akhirat, "Man rabbuka?" Maté teukon ka inan pakék. "Man rabbuka?" Lam kubu pakék, lam padang mahsyar pakék, ateueh titi bak pintoe titi pakék, sampoe meurumpok ngon Allah pakék. Tapi uroe nyoe kita sepelekan. Ilmu sikula nyan leumboi sa. Ya, takot hana gaji, hana masa depan. Ilmu masalah akhirat disepelekan. Bukti, meunyoe jak beuet hana, biasa mantong. Hanjeuet dihafai Teungku meutuwah rukon limong, rukon Islam limong, biasa mantong. Hanjeuet hafai Pancasila, meumasalah bak sikula. Ini bukan tidak boleh menghafal Pancasila, nyan dasar negara tanyoe, tapi bak ata leumboi dua tapeuduek leumboi sa, bak ata leumboi sa ka tapeuduek leumboi dua. Karena hana iéleumé kheueh ureuëng hana yo keu Allah, ban hana yo keu Allah, peubuet buet zalim, ban ka tapeubuet buet zalim, treun bala. Nyoe peunyeubab Teungku. Meunyoe meunan beutatu'oh pakon, pakon, nyan beupeunteng that. Meunyoe kheun ureuëng nyoe putra, menghindari lebih baik daripada mengobati. Tahindari bék keunong peunyakét leubeh gét daripada tapeuubat peunyakét ka keunong. Maknanya, sumber malapetaka, sumber wabah, sumber, sumber, sumber akibat ulah manusia ketika berbuat zalim, Allah kirimkan tentara Allah. Preh uroe nyoe di Aceh. Meunyoe peumimpin-peumimpin di Aceh uroe nyoe hana pike keu agama, peumimpin-peumimpin di Aceh uroe nyoe pike keu pruet droe sagai, halal menjadi haram, haram menjadi halal, preh akan keunong taeut mandum ukeue. Han mustahil Teungku. Karena geupeugah lé Allah keudroe geuh, "Lamma zalamu," geupeubinasa saboh kaum nanggroe karena zalim mereka itu. "Wa ja'alna li mahlikihim mau'ida," dan Kami jadikan waktu tertentu untuk membinasakan mereka. Ka geupeuteuntée watée lé Allah. Nyoe keuh watée baroesa, nyoe ka tamong watée nyoe. Watée nyang ka uroe nyoe taalami lé tanyoe, nyoe ka meutuléh bak azali Allah. Sigohlom Allah geupeugét donya ka meutuléh atra nyan. Tinggai tahadapi lagée geutanyoe uroe nyoe. Oleh karena demikian, karena bak manusia na ikhtiar, buet nyang geupeujeuet lé Allah bak geutanyoe hana tersentuh deungon Allah nyang peubuet geutanyoe. Makanya lé geutanyoe geukheun ikhtiari, na ikhtiar bak geutanyoe. Oleh karena demikian, mari sama-sama supaya Allah jangan binasakan kita. Lôn sabe lôn peugah Teungku, lôn ajak dan kata-kata sabe-sabe lôn ucapkan kadang-kadang walaupun keras di ujung perjalanan dakwah ataupun pidato lôn tuan. Mengajak semua, geutanyoe ayah-ayah, adoe-adoe, adu-adu lôn banmandum nyang seiman seakidah, kalau ingin bala Allah jauhkan, kalau ingin taun Allah jauhkan. Mari kita dekatkan diri kita kepada Allah. Itu satu-satunya jalan. Uroe nyoe ka ipeugah meusaboh nyan rhah jaroe. Nyan berwuduk, Nabi 1441 thon nyang ka u likot ka geupeugah, bék gadôh-gadôh wuduk. Óh watée ka gadôh wuduk, tajdid lom. Dikala wuduk ka gadôh, tajdid lom. Tajdid, meunyoe mantong wuduk meragukan, tajdid. Tueng seumayang nyoe lom. Sunat tajdid wuduk. Keupeue? Salah satu untuk menghindar malapetaka dan penyakit, salah satunya wuduk. Uroe nyoe barô ipeugah-peugah, mantong nyan, bék tuwoe meuwuduk, bék tuwoe rhah jaroe. Nabi 1441 thon ka geupeugah, itanyoe sagai hana tadeungoe. Ka taandalkan medis. Kon han jeuet tarhah jaroe ngon sabon, jeuet. Mana geupeugah Nabi geutui seumayang ngon sabon? Ngon tui seumayang nyan Teungku gadôh, ngon keusucian tuboh tanyoe gadôh peunyakét. Taeun han trôh. Nabi ka geupeugah jameun, itanyoe uroe nyoe barô taok-ok. Até ka han tahokong lé. Han tahop siblah lé kiban cara, kiban cara. Barô tamubiet. Bék tuwoe wuduk nak, bék tuwoe wuduk nak. Nabi 1441 thon ka geupeugah. Tanyoe sagai. Ulok-ulok. Beuet han tatem, sapeue han tatem. Taandalkan donya sagai. Mita ju harta sampoe malam. Nyoe ka susah lom. Saka hana tamong u Aceh ka meuhai. Nyang meukat-meukat uroe raya hanjeuet meukat. Keupeue susah na sabe-sabe. Neumita meucara mantong atra nyan beugeupinah lé Allah. Nyan mantong uroe nyoe, bék na peususah droeneuh, sabab peue nyang teupeususah hana nyan. Lagée jameun putôh tutu tingat lôn idéh, ureuëng ka bloe ongkot meusén 2 kilo sapo. Nyang tapike tanyoe bék deuk, bék na hana pungkot. Rupa jih dua uroe ka tah lom, ka kirém lom, keupeue ongkot meusén 2 kilo sapo. Nyang keu keupeue sagai tingat teuh. Jadi meudoa uroe nyoe, nyang mandum lôn yakin lôn. Lôn peugah sibacut seujarah di Aceh. Watée konflik Teungku, dikala ureuëng GAM, Langlée hana meuho jak lé, ka deuk, neubi lé Allah tsunami. Hingga ureuëng-ureuëng Langlée nyang ka deuk, nyang ka meudeurita, jeuet woe meusapat ngon peurumoh ngon aneuëk lom. Aceh Teungku luar biasa neubi jalan keuluar lé Allah. Nyoe meunan cit. Ineuk peuhabéh tanyoe dan konflik, seunjata, moto-moto tang iba. Padahai puta na prang. Tapi hana panco lé Allah. Allah jaga Aceh. Dari jameun keu jameun Teungku. Geujaga Aceh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tanyoe uroe nyoe, ureuëng Aceh, ulée tameukaphé dum. Kon ureuëng kaphé, peumikiran-peumikiran kafé dum. Nyoe ka jeuet mulai ju, duek rapat gampông, peugah that teungku-teungku, keuchik-keuchik, peusaho aneuk-aneuk muda, rangkul mereka. Dalam majelis taklim kita taubat kepada Allah nyang ka-ka keuh hana manusia nyang hana salah. Mari, salah satunya yang bisa menghilangkan wabak, yang bisa menghilangkan taun, Allah itu sendiri. Duek na keukuatan tanyoe hana deungoe. Hana keukuatan untuk tabendung teuntra Allah. Meusidroe hana lam donya nyoe. Malaikat sendiri hai geutheun beuntra Allah. Meunyoe meunan nyang bisa menghancurkan tentara Allah itu Allah sendiri. Meunyoe meunan, peutoe droe ngon Allah. Nyan salah-salah saboh jalan. I camat pi teukan keuchik bacut, beuna beuet tuha-tuha peuet lam gampông. Bék gadoh urusan peugöt jalan, keupeue jalan teungoh wabah. Tajak ngon tapak ju lé jalan na göt. Teungoh wabah, teungoh teutamong péng. Kiban cara nyoe, kiban cara nyoe beutamong péng. Nyoe teungoh bala nyoe tahadapi. Meudoa, jih tapeugöt cit, tapi bék nyan utama. Meunan cit camat-camat, pari. Meunan cit bupati. Mari agama, tapike bacut. Bék hana neusangkot paut ngon agama beuh. Mandum teujadi nyoe karena Allah jadikan. Meunyoe meunan syarat deungon nilai agama. Bék beuh-beuh agama. Bék tanyoe berbicara uroe nyoe ka hana rôh agama lé, hana rôh agama, hana rôh agama. Bék, bicarakan tanyoe ureuëng agama, bicarakan agama. Oleh karena demikian lôn mohon melalui mimbar Jumat nyoe, karena malapetaka, sumber malapetaka, sumber bala dan musibah dari Allah. Meunyoe meunan, kenapa Allah berikan bala? Kenapa Allah berikan wabak? Karena penduduk negeri itu zalim kepada Allah. Meunyoe meunan, kita berdoa kepada Allah. Ya Rabbi, ya Maulana, berikan hati-hati kami yang hina ini, ya Allah. Kamoe nyang na di Aceh nyoe, ya Allah, neubuka pintoe até kamoe, ya Allah. Neubri hidayah dan taufik keupada kamoe, ya Allah. Memang nyan peunyakét Droeneuh bri, ya Allah. Han sanggob kamoe, cuma ikhtiar kamoe seumampu kamoe berdoa dan berusaha. Tapi sepenuhnya yang menghilangkan wabak Droeneuh, ya Allah. Berikan hidayah kepada kami, ya Allah. Berikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan juga masyarakat kami, juga pemimpin-pemimpin kami, Allah bukakan pintu hatinya. Pemimpin-pemimpin kami, Allah berikan hidayah kepada mereka supaya mereka berpikir kepada agama. Nyoe, wah, sama-sama tarok ie mata. Insya Allah, lôn teuingat saboh hadis, "La yajtami'u mala'un, fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Meudoa ramé-ramé deungoe. Lagée nyoe meusapat dalam masjid, uroe Jumat na geusöm saboh rahsia Allah, na watée nyang mustajab doa. Nyang keujeuet teuk até geumeudoa lé Teungku Imum bék tawoe lé siat. Tameudoa sama-sama. Lam tanyoe takheun amin. Illa ajabahumullah. Doa ramé-ramé mustajabah di sisi Allah, leubeh-leubeh uroe Jumat ureuëng syik lôn berbahagia. Nyoe sai ka jak Jumat, jak meusa teulat. Woe meusa awai nyang keunyan peunyakét. Jak meusa teulat. Dong bak binéh pintoe pakon ka teubiet awai that, bék meuganggu gob hanjeuet teubiet. Nyang keunyan urosan. Na nyang model pakon ka woe awai that deuk, ka tateupeue deuk pakon han tamita eumpeuen meunoe bék u. Bék deuk teuh. Nyoe Teungku, asai ka trok meuseujid ka gabu, asai ka trok meuseujid gabu. Meunyoe bak wifi, itôb wifi beungéh teuh. Teuma lam meuseujid, na doa bék ka brah bruh, ka brah bruh luwa. Malée meubeuôt tan, lôn meukarat rab maté ureuëng. U luwa cit, aléh peubuet geuh. Nyoe jaga sama-sama. Jadi doa nyang lôn baca tanyoe hadis, itu hadis riwayat Hakim. Sama-sama tameulakée doa Teungku. Hana keukuatan bak tanyoe Teungku. Hana keukuatan. Beunyakin lôn ulang sagai teuk. Hana keukuatan bak tanyoe manusia. Walau kai peugah ubat keudeh. Hana keukuatan ubat nyan meunyoe hana idin Allah. Nyoe neumat sikrek tanyoe ureuëng meuiman. Insya Allah, lôn yakin seyakin-yakinnya. Meunyoe neutanyong, teukeudi neubuka até lôn, neupareksa, meu 0 koma sekian persen hana gundah, hana takot keupada corona nyoe. Kenapa? Yakin itu datang dari Allah, insya Allah, Allah akan jaga. Tapi tanyoe bék tapeubuet nyang melanggar peraturan Allah. Mudah-mudahan Aceh kita ini diselamatkan oleh Allah daripada wabah taun yang mematikan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin.